وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في أحكام الزكاة. دمبغال في نياوجه كيرسه joni walli fi ɗon o addanno en dambugal fi andugol ko dagoto kon e ko hani ñamude ko hani yarde kon. ɓayna ko ñama yara o dagi jono ko honɗum dagi e ko ñamete kon e ko yarete kon. wolani en ga tede mummunteji ɗi mummunteji dagiɗi ñamugol ɗi jon noon ɗin ɗon kadi charte ɗi dagagol ko ɓe hara ko hirsa addi ko charte ji ɗiɗi. charte arano on yo taw hara kullum kum ko dagi ko ñamugol sharia on no newni yo kum ñaame ɗon goo. ɗimmum ɗum yo taw hara kum hirsirama no l'islamu on wiiri yo kon hirse noon. lamma kana min charte hilli lhayawani lbarriyi tuma nde wonno no jaa e charte ji fi dagagol mummunte hu njordiyanke hu an yakuna mudakkan ndekkum wonata ko hirsakum zakata shar'iyata hara ko kirse shareyankoje ɗen wa anna ma lam tajri alayhi tilka zakatu e wonde ko dogali e muɗum ɗen kirse ɗon yakunu maytatan ɗum wonay ko jiibi haraman ko harmi kana woni bahthu zakati wiƴƴitagol ɗaɓɓita fi kirse ɗen wa marifatu ma yalzamu laha e andugol ko waɗɗoto kontelen kirse ɗen ko humodiri e majje kon. ɗum ɗon woni muhimman jiddan koko himmi koko hitti moƴƴino. ɓay mummunte hun kum fi wuuru kun ka jordi kun fi yo kun dago ko be hara kon hirsirama kirse ɗe sharia wiɗen wonde kala kullum wonkun ka jordi ga kun kirse sharia rewali e muɗum haray kun si kun maayi haray ko jiibe ha awa joni fi andugol ɗe kirse ɗo ɗum ɗo no himmi de ɓay ko ɗum ɗo jaka dagagol ngol koye ɗum ɗo yowiti. o yi wa gadi arrafaha alfugahau rahimahumullahu gonɗi karama ko ɓe figuɓe ɓe andini ko wiyete hirsugol kon kirse ɗen ɓe fiririɗe bi annaha wonde ɗen kirse dabuhu ko hirsugol aw naharu ma boragol alhayawani mummuntewel almakuli ñametengel tewu muɗum albarriyi jordiyankowel yani wurugel kaleydi yorundi ɗum noon bi qat'i hulqumihi ko taƴugol konodol muɗum wa mari'ihi aw wa mari'ihi e ɗaɗol mum mari ko ɗaɗol ɗaatugol ngol no andi kono ndolngol ko ɗuma ko tiyo sattuɗo on no bakodiri on tiyo sattuɗo tiyo goɗɗo goo kadi on ɗon no ɗaati kañum ɗon wiyete mari tajugol ɗum ɗon fotno waɗɗon wal wada jeyn e wadajuji ɗiɗi ɗaɗi ɗo ɗiɗi funtu ɗiɗi ɗaɗi ƴiiƴan ɗo ɗiɗo ɗaɗi ko wiyete ko wadaj ngol konodol janɗugol ɗo ka looko ƴerne wonɗo ɗum ɗo ko wiyete ko hulqum gongol noon toon foofirgol ngol ma ene foofirgol ngol ngol ɗon wiyete almari ɗiɗo nayi taƴugol ɗiɗo alhulqum walmari walwadajan ɗiɗo nayi taƴugol ɗi hara kaka lubba ɗo ko ɗum wiyete kirse aw aqri ma tufugol almumtani minhu mumuntewel haɗitingel waɗanegol ɗum ɗo
no wodi ko lontoto kirse ɗen hirsugol ngol ko wigol ko taƴugol ɗum ɗo ni haa ɗiɗo nayi ɗi taƴa holgumu on mari ɓaawo makko toon wada juuji ɗin ɗo ɗiɗi jon noon kullum haanu kum waɗede ɗo kum tawi ka kum woni ɗon gasata few wa joni kum untike koloyru wawata ko ƴawnede ma kum murti kum dogi ko hani to yimɓe tun kum nangal laawol wawata ko hendade few ma kum ɓisoyke ka tawata ɗo on wawata hettade few sen warali kon noon kum maaye joni hoore makko on untike ley untike e ngayka ɓisoyke e hakkude pete imtana yani wawa wonde hande kadi ɗo hettatako si ɗen waɗali kum goɗɗum go kum maaye idan waɗen agru ko tufugol kala ka tufi kum si en fellu si en fampi si en tufu kum maaye hara ɗum ɗo lontike kirse ɗen o wi summiyat bidhalika ɗum innirama ahdan ka ƴettugo min al mana allugawi e mana ɗengal arabu ngal wonde id tawde azakatu fi llugati ko wiyete zakatu kon ka haala arabu itmamu chey ko timmingol hunde zakkahu ka haala arab mana atammahu jonno ɓayde ko gaynitugol kum fes ɓeyni azakatu li anna dabaha alhayawani sabu hirsugol mum munte on ma'anahu ko ɗum firi itmamu zuhuqihi ko timmingol ittugol fittandu mum ndu zahaga ko wargol gaynitugol gol fes qala taala allah to ɗon o wi hurrimat alaykum lmaytatu ila qawlihi illa ma zakkaytum allah harminani on jiibe on o lenti ɗon ɗi bus o itintinni o wi illa ma zakkaytum so wona ko hirsuɗon ko ay adraktumuhu on tawi kum mummunte hun ɗon on hewti kum wa fihi no e makkum hayatu gurdam fa atmamtum timmin ɗon noon zuhugahu gaynugol gurdam makkum o summa stumina dhalika fi dabhi ɗum ɗon noon gollitira hande kadi hirsugol ngol sawa'u foti noon kana bada isabatin sabigatin woni noon gol hirsugol ɗon woni ko ɓaawo fiɗegol attingol tawa mumunten kum fiɗama ma kum ŋatama ma kum barminama are noon kirse ɗen timmintinna aw ibtida'an ma kirse ɗen ko fuɗɗode hari hunde waɗa kon ko cellen bellen wallina kon hirsa kala sili zakatu on ko timmingol itmam ko si wonnan tilfike ha lutti joni mayugol ngol hirse no fiyo gaso ma barmina yangi tawi hisata ma ngata tawi hisata yon noon timmintingol ɗon ɓeyna zakat kono gollitira joni woni ko timmintinnugo woni ko fuɗɗagol ha gayna foppu inna zakat mummunte hun kum fi mayde nanga fes ala mande mayde feeña e makko cellen belle sa wallini ko a fuɗɗike hirsugol ɗon ha a gayni wiyete ko zakat wiyete a timmini ono ko an fuɗɗi kadi ko ɗum sendi hakkude mana lugawi on e mana shar'i on mana lugawi on ko taw hara fihi isaba sabiga summa atayta wa zakkayta lil itmam lakin mana shar'i hatta law anta ibtada'ta ولم تكن فيه إصابة سابقة يسمى زكاة أن إصابة كو فدامة هبيك وديد أصاب يصيب إصابة وني كو كل ناتلون وني أوني وني لوجي وني وكونو غوتو وديد أرانون تاو جوني لوتي فايدا غاينتو غونغول sa ari a gaynitiɗo wiyete zakkayta si a fuɗɗi sincuɗa fuɗɗiɗa hirsugol ngol ha gayntoyɗa kadi fayin zakkayta wa hukmu zakati annaha lazimatun ñawore kirse ɗen ko wonde no waɗɗi no lazima farida wajiba muhattama
ido foko gotum ka jumhur la yahillu shay'un min al-hayawani al-maqduri alayhi bidunha hayawan barri taban dagata ko hay hunde e mummunteji wondi kala hoore leydi do din waawadi hendegol wade dum do hirse dagata ko si tay kirse den wadaka bidunha ay biduni hadhihi at-tadhkira ma yumkin لأن غير المذكى يكون ميتة سبنا ممن تكون هيرساك كون وانا يجيب هري وقد أجمع أهل العلم غندي فوتي يمبي غند بن فوب على أن الميتة حرام وند جيب نو حرمي إلا لمضطر سنهر كل لورور تودو فير على وقال تعالى لا تودو وي حرمت عليكم الميتة حرمنا ما هو مودون جيبه وي إلا السمك والجراد وكل ما لا يعيش إلا في الماء نو إتنتنا كهير سقول دو وي سناهرا جيبه سناهرا كليجي ليجي دي جيبه مون no dagi e wal jarada e kanu andi kanuji din ko art ko waywa babbatti ara nyama remuruji nyama e toreji nyama ledde ni do kar si mayiri ni haray jibe mum on no dagi wa kullama la ya'ishu illa fil ma'i kala ko tawta wurata sina ka der ndiyam fayahillu haray no dagi nyamugo do non biduni zakatin ko alda kirse لهل ميتته سبو دغغول جيبه مايغو نلادو لندن في مايغو وماكي مايغو كو غو جيبه مودو دي امونو لابي جيبه مونو دغي سئل عن ماء البحر فقال هو الطهور ماؤه الحل ميتته طبعا كو يوندي ليجي كون e kulloy gokkoy go wuro hoy ka nder ndiyam wurata ka jorndi tawa sifa mudum ala ka jorndi ko harmi ɗiɗo no fottana si mayiri ni no ñaame ha lutti abu hanifa hanafiyankoɓe fi tafi samak lingi maayo ngi tum humbi ɓe wi kamɓe ñamatake no ñaame heddoy kullum wonkun ka jordi kun dagaki ñamugol sifa makkun ka nder ndiyam est ce que no ñaame wono bareeru ndiyam ko sewi ndiyam ɓenna khinzirul ma'i wa kalbul ma'i wa insanul ma'i no toon kulle goo ka ndiyam waade wa neɗɗo fayde no mari hoore gite noppi sa yi a wiyay ko hoore goɗɗo kono mara juuɗe e koyɗe ko noon ko goɗɗo hoore goɗɗo fayde no toon kulle goo ka ndiyam sa yo hino bareeru baadi bareeru juste ko on tun kañum ka ndiyam wurata no toon goɗɗum no waywa kosewi ɓenda kosewi ndiyam no allah tagiri kosewi wongi ka jorndi gangi ko noon o tagiri ngi to kadi hunde ko serti ala est ce que ɗin ɗum kadi no ñaame ɓay wiyama ko khinzir kosewi kono wiya kosewi ndiyam imam malik landa kono yiɗa kosewi ndiyam o wi antutu sammuna o khinzira o yiɗa o wi ingi kosewi o fanki ɗon o feƴƴal ɗon goy yon noon yimɓe noon naati e jompugol ye ko faandi no harmi o na ko harmi ɓay ko ɗon ɗo ɓay mo ɓe wowli ande kadi no famiri noon o andu ɓe aga ɗatta ceɗo dari antu sammuno khinsira ɗon wiya ɗon ko kosewi ɗo karma ko ɓen no yeddodiri moƴƴi kono umumul aya umumul hadith yadullu ala aljawaz wa umumul aya yadullu ala tahrim wa lahmul khinziri tew kosewi tew kosewi o wi allah sina kosewi ngi ka ndiyam umum kan laɗo maki huwa attahuru ma'u alhillu maytatuhu maayo ngon ko kango woni ngol ndiyam mum no laaɓi
jiibe ko woni e muɗum kadi no dagi ɗo kadi wi jiibe o wi'ani sina ani taarda umumani am e am siɗi piyodiri ko hombo e majje watte taksis woɓɓe inni ɗi dagaki limada لتغليب جانب الحرمة لأن مراعاة الشرع جانب التحريم أشد من مراعاته جانب التحليل sabu waɗɗo sharia on ko ayni kon ko rentini kon telen ka harmugol ɗum no ɓuri edi ka dagingol mana mum ko tuma on tigi daɗi si wi'e yo heɓu ko tuma wiyete soppowo kakele on ko tuma o daɗi moɗo si wi'e sike kakeleje ɗe hiɗe feewi ka hiɗe ɓoyni woɓɓeyni o ko jiccini konko wonde ɗum ɗo no dagi ko waɗi al aslu huwa al hil lasli on ko dagi piiɗi fopp no dagi huwa allazi halaqa lakum ma fi l ardi jamian ko allah tagani on koni ka leydi kon fopp gan ɗon ɗo koko jeeya ko tagi ka leydi ha heɓen dalil khas sarihu dalala wa sahihu l isnad bi anna hada haram hada huwa al arjah ɓuri jiccinde kon ko wonde ɗiɗo fopp madama ko ka nder ndiyan tun wurata no dagi hay si wayi wa neɗɗo mun no ñaama hay si wayi wa bariru na ndu newɗen ndu nga ɓay ko toon ka ndiyan tun ndu wurata no dagi hay si wayi wa kosewi nam o wi li hadithi ibne omara sabu hadis mo abdoulah ibne omar filli radiallahu anhuma yarfa'uhu mo tonamo ha yota nelaɗo woni lano maki o hilla lana maytatani en daginanama jiibeji ɗiɗi wadamani e ƴiiƴe ɗiɗi fa amma al maytatani amma jiibeji ɗin ɗiɗi alhuutu wal jaradu ko lingi ngin e kanuji ɗin ko liƴƴi ɗin e kanuji ɗin to ɗon ɗo abou hanifa en ko ɗo ɗum ɗo falli ɓe sika ɓe yinni huutu الطافي من الحوت لا يؤكل والجراد يكنوجي دي ديدو haysi ko jiibe mayiri ni tun goddo hirsali goddo warali hareno nyame maliki anko be inni ka jaradu kanuji do beni siku kanjum mayani hoore mu goddo wadali hay hunde ton jungo do mayira beni nyamatake sitani ko goddo wari mana joni o untude ndiyam wuldan ma waddi poison o saaƴim poisson e majji ɗi maayi hani ko goɗɗo woni sabu on ɓeyni hare no ñaame kono kañum tun nawni tun ni faɗɗama ni tun maayi ɓewi ñamatake nalmaki ko jiiɓe o wiya Allah ɗo sina hara ko wara ɗum ma kañum maayani hoore muɗum am no ñaame o wi wa amma damani amma ƴiiƴe ɗen ɗiɗi fal kabidu ko heyre wattihalu e jope hayre ndenge joppe ɗen aslan ko ƴiiƴam fendi ko konti on ƴiiƴam fendi ɗum ɗon sella ñamugo kañum kadi rawahu ahmadu wa gayruhu hadis on imo selli wa qala sallllahu alih w sallam fi lbahri ay huwa tahuru ma'uhu alhillu maytatuhu laaɗo maaki fi maayo ngo maaki ko ngon woni ngol ndiyam muɗum laaɓi jiibe muɗum dagi maayo ngon fi kala ndiyan ɗan ko ndiyan lanɗam kono ɗum ɗon hatta sallige hatta lotelol ngal ko woni kala ko wuurata nder ton hara ko nder tun wuurata ɗum ɗon haray ella ala si maayani hoore muɗum ma warama hara hirsaka haray no ñaame no dagi heddi mi anda simo wolu fi barma i on tawta wuuray no woodi kulloygo koye wuuray ka ndiyam koye wuuray ka njorndi wano noora e misal no ara wona ka no wawi yaltude wona ka kene ko dumunne juutuɗo no wawi wonde ka ndiyam dumunne juutuɗo ɓenna bar ma i ko njorndi ndiyam
jorni ndiyanko ɗon ɗo kadi ndaarete ko honto ɓurta wuurde ko ɓurta wuurde o ƴetta nde ñawara ɗon si tawi ko ɓurta wuurde kaka jorndi ko be hirse si ko ɓurta wuurde koka maayo ko hontuno ƴawa seeɗa haɗay si maayiri no ñaame wa yushtaratu lildakati 4 shurutin no shartina fi hirsugol ngol shartiji 4 fi ko hirsa kon yo dago be piiji 4 timma e nder kirse ɗen wattanen fondo moƴƴi ɗo الشرط الأول شرط أرنهم أهلية المذكي كو فدوغول هيرسودو هاندوغول مو سينما نو هاندوغول مو هينو دو بأن يكون عاقلا ذا دين سماوي من المسلمين أو أهل الكتاب كو يونو هذا كو جون حق إلا أجاك فيترو سي هيرسي نعمتاك يونو هذا كدي كو جون دينا immorka ka asama ɗum ko julɓe ɓen e yimɓe e defte ɓen yimɓe ahlu kitabi ɗum ko alyahudu an nasara si tawi komo ala dina fus hirsi ñamatake ɗum woni ma jogiiɓe dina moƴƴinaka wono majus wono buudiyun wono no woodi moɓɓe goo no jogii dina kono ko dina moƴƴinaka ga no woodi woɓɓe ɓe ala dina fes yimɓe kañum dina fof ko sama kala woɓɓe ko wasaniyun rewoɓe sanam woɓɓe ko leɗɗe rewata ɗum waɗi allah mum woɓɓe ko koode ɗen woɓɓe ko nange woɓɓe ko na'iɗi woɓɓe ko farjiji ɗi farjiji son hayno woodi rew obadu furuj none wonone ɓen ɗo fof ko ɓe hirsi ko ñamatake o yi fala yubahu dagatako ma dakkahu ko hirsi ɗum majnunum feetuɗo aw sakranu ma sulɗo ɓen ɗo mo suuli mo yari ndiyan yettosoɓen ha haari tewimo nagganno o tawi goɗɗum o hendike o hirsi ñamatake aw tiflun lam yumayyiz ma paykun kun sendidinali hay hunde ɓo paykun duuɓi 5 duuɓi 6 hirsi goɗɗum ñamatake ko woni ko anda taw ko hay ko anda hay ko kum waɗi li annahu la yasihu min haulai qasdu tadkiyati sabu ɓeeɗo fof e sellata e maɓɓe faandagol anniyagol kirse feetuɗo ala annuye sular ala anda kone gerde o bobo teso ko ɗo kadi mo anda fus ɓeeɗo fof ɓe ala annuye ɓe anda ko wene gerde waɗorɓe tum li adami l aqliyati fihim sabu wasugol haqqille ɗen e maɓɓe wala yahillu ma dakkahu kafirun dagata ko keefeero hirsi wasaniyun hara ko keefeero sanamuyankojo aw majusiyum ma majusiyankojo rewowo yiite aw murtaddum ma yaltuɗo ka diina wonno ka diina kono yaltino acciti hayki diina kan to aw guburiyum ma rewowo gaburuji mimman yunaduna almawta ɓen ɓe no nodda mayɓe ɓen inna kaari waliyu kaari ceerno kaari faabolam wallam dandam okkan waɗan ɗon ɗo ɗum ɗo fellita wonde ko on ɗon waɗanta ɗum mi ari ko addimi ko yawanna hunde kaari ɗon sikka ɗum ala yahe gaburuji goo on yiyay on taway ko deftere woni wolde ko on si a yiyaali goɗɗi goo a wiyay ɓe windoɓe defte ɓe tooña julɓe ɓen woni ɓe fiddu tum ɓe haɓɓiti yimɓe fof wayno ɓe way noon heefodina yimɓe kono wallahi si a yahi e gaburuji wiyeteɓe ko waliyaɓe goo a yii yimɓe ko arata ɗum ko ɓe wullata e maɓɓe ko ɓe torotoɓe kon a tawa ɓe winduɓe defte woni ɓe hewtinali ka hatti ɗon wa yaluduna bil adrihati iɓe yaha faabinoyo laada ko ɗogagol fattoyo ɓe fattoro genale ɗen wa yatlubuna min ashabiha almadada hiɓe ɗaɓɓira jon ɗen genale waaliɓe toon ɓen ballal madad ko faabo ko ballal ko kuntal haaju li anna hada shirkum akbaru sabu ɗon ko shirku mawɗo noon si tawi neɗɗo ko noon wayi oɗo so hirsi ñamatake wa amma alkafiru lkitabiyu amma keefeero deftereyankojo e jomiraɓe defte ɓen wa huwa alyahudi aw nasrani
ɗum le ko alyahudijo man annasarajo ɓeɗo fatahillu dhabihatuhu kirse makko ɗen no dagi li gawlihi taala sabu kongol to ɗon ka o wi wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum kirse o ta'amu ɗo ko fanda ko hirsa ko ñaameteji joomiraɓe defte ɓen no dagani on ay dhabaihu ahlil kitabi kirse yimɓe defte ɓen min alyahudi wannasara immolde alyahudu ɓe annasara ɓe hillu lakum no dagani on ayyuha almuslimuna kono yo julɓe wa hadha bi ijma'i almuslimin ɗum ɗo julɓen foppu no fottani qala alimamu albukhariyu rahimahullah imamu albukhari o maaki عن ابن عباس وإتي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرقل آية وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وما طعامهم ذبائحهم ونعمة ما بين كفان دارو كو كيرسي كو بهيرسي كو ناوي ديكو كو بدفي ناوي كو نعمة دفادو كو فاندادو كو بهيرسي كو كل دي بهيرسي دين hara onon julɓe hiɗo newnana ñaamugol ɗe hara ɗe no dagani o si ɓe hirsi ngeloba ma nagge ma baali ma mbeewa ma gertugal ma dookuwal ma dendonwal ma doobal ma jawlal haray no dagani en ma si ɓe hirsi ko se wi dagaki bee taho yo taw hara kullum kon ko ñaamete ko ɗon waɗi ko ɓe windata wonde ka carton ji kon ko halal goɗɗo ini wo tindinano hirsade ko kullum on kun ton kun awa ko woni ka carton ɗo kon kun kullum ko dagi kun mana ko nagge ma ngeloba ma dammol ma gerto tindina wonde hirsama ɓawo ɓe andi julɓe yimɓe ɓen andi no ɓe wattoyigol dhubiha ala tariqati l'islamia ala tariqati sharia l'islamia hirsirama laawol no l'islam wiiri noon buyi toon ko commercial ko winda ɗum carton ji no yaha ka imprimerie a winde ɗon winda hen ɗon wonde dhubi ala tariqa l'islamia ɗum winde ka carton ɓe naɓa to ɓe warwe ɓe ko guerte on ɓe naɓa ɓe hibba ɗum e basen ndiyam wulɗan ka woni ma ɓe wara no ɓe wari o kono sinda bete ko winda ɗum kon edi kadi ko windaka ɗum kon ومفهوم الآية الكريمة كفامتوكم مفهوم مخالفة وآية دو أن الكافر غير الكتابي وند كافر مونا أيم بدفتبين لا تحل ذبيحته كرسما كودين هذا دغتاكو وهذا بالإجماع دون فتنا كلا كافر مونا أهل الكتاب سوهير سنيامتاك طبعا دون تننا وندو بي أما ينيامو أهل الكتاب هيرسي تننا وندو بهفر بدي eyo ko ɓe heferɓe kono e nde ñawore ɗo hiɓe ittintinna allah subahana taala andi ko no woytintinirɓe taban kono sinda kamɓe noon kamɓe enen e maɓɓe ɗen fotti nokkeli buy hiɗen fotti mo maayi o immitoto o hasbete o yoɓete yen fotti aljanna woodi yiitene woodi hiɗen fotti allah taguɗo nde windere himo woodi ko woni kamɓe ɓeyni na gooto enen wiɗen ko gooto eɗen fotti hiɓe jaɓi nulaaɓe buy ɓe sali muhammad sallllahu alayhi wa sallam enen en jaɓi nulaaɓe ɓen fof mana sinda ɓeeɗo kadi e wiɗe allah ala few sinda ɓeeɗo eɗe wiɓe allah ala few ko ɗum waɗi allah subahanahu wa taala wolle ka suratu rum hari ko furs e rum pirata won qutbuji ɗin ɗiɗi wano woni hari ko union soviétique kañum e états-unis wonno e combattude leadership joni fare neɓata wona amérique e chine hari no gon cippiro no woniri ni hakkude wonno états-unis kañum e union soviétique ma e Russie fewno ɗo hari ko noon wonno hakkude furs e rum furs ɓen ko rewaɓe yiite
Allah maɓɓe on ko yiite wo ko jalbendi rum ko ahlul kitab kamɓe ko annasara jokkuɓe wiɓe ne jokki Isa alma yimɓe gomɗini on de komi yiniɗa kon ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala o inni wonde ñande rumiyankoɓe tawi on tumati farsiyankoɓe no wawi ɓe domini ɓe o wi ñande rumiyankoɓe wawti domini farsiyankoɓe o julɓe ɓe fof weltoto yawmaidin yafrahu lmuminuna bi nasrillah e holli no wayi o no wayi ayde ɓe qualité si tawi ɗo no ɓuuri ɓattade ka ɓuuri ɓattade ɗon haray sinde ɗo noon edi ka ɓuuri woɗɗitade ɗon kono noon koɓe heferɓe de o inni wal hikmatu fi ibahati dhabihati alkafir alkitabi duna gayri min alkuffar eyi taka mo adɗo ko mon yangade ko o wi hikma on fi dagingol kirse kefeero jomirawo deftere nden on ɗon kirse mum dagagol tawa luttuɓe ɓen kan heefe luttuɓe ɓen kan kirse mum dagaki hono woni hikma honɗo woni nafoore muɗum o wi anna ahlal kitabi wonde yimɓe defte ɓen ya'ata giduna hiɓe fiɓi tahrima adhabi li gayrillahi hiɓe fiɓi gomɗini harmugol hirsugol harna sabu Allah hirsira wa tahrima al maytati hiɓe fiɓi kadi harmingol jiibeji ɗi lima ja'at bihi anbiya'uhum sabu ko annaba maɓɓe addani ɓe kon annaba maɓɓe no holli ɓe wonde ɗum ɗo no harmi ɗum ɗo ko jiibe ɗum ɗo ko jiibe awa enen e maɓɓe tenen noon yen fotti ɗon bi khilafi bagiyatil kuffar no serti no lundi heferɓe luttuɓe ɓen fa innahum yadbahuna lil asnam ɓen ɗon no hirsana sanamuji wa yastahilluna maytati hiɓe dagina kadi jiibeji kamɓe ton ala ko harmi kefeero mo ala deftere fes kefeero seede ndiyan e lanɗam oɗo harmina hay fof kanko ko harmi ala ka makko ko harmi kon koko hendaka kon ɓawa noon ko noon ɓen wayi ɓen noon koɓe hirsi kon ñamatake achartu thani charte ɗimmo on fi yo kirse ɗen yo dago tawaffurul alati ko heɓugol aala on timmugol aala on mana ko hirsirte kon fotubahu zakatu bi kulli muhaddadin no dagi hirsirgol kala ko seeɓi ma ko weli mbelndi yunhiru dama bi haddihi tawa ilina ƴiiƴan ɗan mbeleɗe mum ɗen ma ko sabu mbelndi mum ndin tufay guri ko wona hirsede kon ƴiiƴan ɗan yuppo ɗan hibba sawaun kana min alhadidi foti noon ɗum woni ko njandi awil hajari ma ko hayre aw gayri dhalika ma ko goɗɗungo ko wona ɗum ko taw toon no weli woodi kaaƴe goo ɓe settano kaaƴe goo ɓe heefaɗe ha ɗe wawa kaafa goɗɗum ko ɗum ɓe hirsirayno ma ɓe tufira ma ɓe waɗira hareji kaaƴe goo no yoori ken si ɓe feppitiɗe ha ɓe ɗumani ɓe lesi ɓe seeɓini si tufike tufay ma ada sinna wa dhufra ko heddi noon no ittintinna hay si tawi seekay guri ngin yuppa ƴiiƴan ɗan ñiire e feɗango ɗon ɗo si tawi ko ñiire e hirsira ma ko feɗango ɗum ñamatake de fala yahillu dabuhu bihima dagaki hirsigol ɗiɗo ɗiɗi wano ñiiƴe goo wiye ñiiƴe kanase ñiiƴe piyowi hana ñiiƴe ɗe no seeɓi sa hendi ke nden joni ñiire ko tawi wongi no warano a hendi ke ñiire nden masalan a lesi joni ha nde seeɓi a hirsiri ɗum ma a tufiri ɗum kullum no dagaki fes ko noon kadi siko peɗali mum ɗin dagaki hirsigol ɗum noon li gawlihi sallllahu alayhi wa sallam samma ko nelaɗo ka o maaki ma anhara dama wa dhukira smullahi alayhi ma anhara dama fakul laysa sinna wa dhufra muttafaqun alayhi o wi ko yuppi ƴiiƴan kon ñaam so tawi hirsama ƴiiƴan no yuppike ñaam fakul ñaam
kono laysa sinna wona hara ko yuppira ƴiƴana ko ñiire dey wa zufra ma feɗango fotta sellugol hadis o qala al imamu ibnul qayyim oɗo karamakojo o maaki rahimahullah hada ɗum ɗo tambihum ko andintinnirgol ala adami tadkiyati bil idami wo wasugol hirsirgol ƴiye ɗen sidama feɗango e ñiire nden mana konti ƴiye ɗen fof hara hanaka hirsirede imma li najasati ba'diha imma hara ko sabu honɗum haɗira hirsirgol ƴiye ɗen ko sabu soɓugol goɗɗo e majje aw li tanjisiha ala mu'mini al jinni ma ɗum hara ko soɓingol ƴiye ɗen ɗe tawata ɗen ɗum kañum na soɓuɗe hara ko soɓinangol ɗe e jinnaji julɗi ɗin gomɗinɗi ɗin sabu ko ƴiye ɗen ko ñamete majji jon noon sa ƴettiɗe ƴiye ɗon a hirsiri a moddiniɗe ƴiiƴan si tawi ƴiyal ngal lasiri ƴiyal ngal ko laaɓungal si tawi ko ƴiyal kullu ñameteku hirsaku ngal ƴiyal noon ko laaɓungal si tawi ƴiyal ngal ko ƴiyal kullum ku ñamatake ma ko kullu ñameteku mayir kun ni harmi ngal ƴiyal noon ko soɓungal idan doaka ƴetta ko soɓi gollitira ɗon o wi lina jasati badiha a ɗeɗa no laaɓi ko ƴiyal kullum ñametekun tew muɗum hirsakum ngal ƴiyal ɗon hingal laaɓi kono sa hirsiringal a moddinigal ƴiiƴan haray jinnaji julɗi ɗin ñamete majji on a soɓini ɓa ƴiiƴan koko soɓi a wuji ñamete majji on ko soɓi ɓawo noon ko noon wiya o owoyta waɗɗum few wa tamamul hadith timmode hadith on o wi wasa uhaddithukum an dhalik mi yewta on fi ɗum ɗon fa amma sinnu fa admu o wi sin o ñiire nden ko ƴiyal ay dhalika admu ɗum ɗon ko ƴiyal noon fala hillu dabu bihi dagaki hirsirgol ƴiyal ngal wa qala o maaki wa amma dhufru amma feɗago ngon fa mudiyu alhabashati ko laaɓi habashiyankoɓen kamɓe ko ɗum ɓe hirsirayno nangay to woni kut ay o yiɗa noon nande habashiyankoɓe taɓa habasha ko éthiopie nani no jeeyano kamɓe aadaji maɓɓe ɗum law ko yimɓe sauvage ɓe hirsira e feɗango suwa ko feɗango maɓɓe ma ko feɗango kulle ɓaawo noon ko noon ɓe waɗayno kamɓe l'islamu lundi ɗum inni ɗum ɗo taw hirsir konko ɓe hirsirayno kamɓe mudiya tun ko laaɓi ɗum e mudiyu e mudiya ay fa sikkinul habashati ko laaɓi habashiyankoɓen fala yahillu dabuhu bihi dagaki hirsirgol ɗum ɗo be mana kala ko tawata no weeli ani aala hirsirɗo on ko ɓe heɓen aala hirsirɗe on ka ɗum noon kadi darete ko no hirsirɗa ko laaɓi ellala ko kaafa ko conkewal ko kala ko tawata no seeɓi no jogii mbelndi tawa taƴay guri ngin ƴiiƴanɗan yuppo o wisi ɗum no huutorama haray no sella ka ñaame si wona ñiire nden e feɗango ngo الشرط الثالث شرط تمام قطع الحلقوم وكتاجغول كونondongol وهو مجرى النفس كودون وني laawol fofango وقطع المريء ويدو غانغو مري تاجغول مري ngol tiyowol ɗon وهو مجرى الطعام والشراب وكودون woni rewirde ko ɗon rewata ñamete on e ko yarete kon ko ɗon rewata ka mari wa ahadil wadajayni e gotel e ɗaɗi dande ɗin ɗo ɗiɗi wadajayni wiiɗi no wahuma alwaridani ko ɗaɗi ƴiiƴan ɗiɗi piɗɗotoɗi ɗo ɗin ɗi funtuɗi ɗo sera ɗo e sera ɗo gotol e majji tawan ka lasili ko ɗi ɗiɗon taƴete kono mo taƴi gotol watti e ɗiɗa tati hare no yona قال شيخ الإسلام ابن تيمية وكرم كوجد أماكي كفتاوى مكة أماكي ويقطع المريء نتاجي نقول أدول دو والحلقوم
e kono ndongol wal wada jani e ɗaɗi daande ɗin ɗiɗi ɗaɗi ƴiƴan ɗin ɗiɗi wal aqwa ko ɓuri jogade doole anna qat'a thalathatin min al arba'ati yubihu ani konngol ɓurgol jogade doole ngol ko wonde mo taƴi tati e nder ɗiɗo nayi ɗum ɗon daginayi e daabe on no yeddodira taban ɗiɗo nayi wi'aɗi ɗo mo taƴi ɗiɗo fof haray alhamdulillahi rabbil alamina kirse ɗen woni 100%. siko goɗɗi e mum no mo taƴi lutti goɗɗi woɓɓe inni holqum on e mari on ɗiɗo ɗiɗi mo taƴiɗi haray dagike si lutti wadda jani on tum ma fi muskila woɓɓe inni o be o watta ɗaɗal gongol go e ɗi wadda jani woɓɓe inni mo taƴi wadda jani on e holgum on no yona haysi mari on taƴaki kono wawata ko taƴade mari e holgum ronka taƴude mari almim so tawi ko yoga e majji o taƴi mana ko sengo o hirsiri o yettorali ga wonno joni o hirsa sengo ɗo o accango sengo ga o taƴi goɗɗi o acci goɗɗi ibnu taymiya wi si tawi o taƴi tati e ɗiɗo nayi o heeɓi tati taƴaɗi lanni haray konngol ɓurgol jogade doole ngol ko wonde haray dagike o wi sawa an kana fiha alhulgum foti noon no e nder ɗin ɗon tati taƴaɗi kono ndongol aw lam yakun fa inna qat'a alwadajayni ablagu min qat'i alhulqum wo taƴugol ɗiɗo ɗaɗi ƴiƴan ɗiɗi ɗum ɗon ɓuri hattude ka yawgol wargol edi taƴugol kono ndongol wa ablagu min inhari dami ko ɗon kadi ɓuri yottade ka sakugol ƴiƴan nam puisque ko ɗon ƴiƴan nam ɓuri wonde mana mum ko wiɗen kon si on tigi taƴi tati e nder ɗiɗo nayi quelque soit ɗi ko taƴi kon e ɗin ɗon tati haray ɗum ɗon yonay si ko hirsi ɗon ko maayi ɗum haray no wawa ñameɗen taki ndaren e ɗo o taƴari ɗum ɗo kun ɗo ngol ɗaɗo ɗo taƴali ngol ñamataki o hadis dow ga o wi ma an hara dama wa dhukira smullahi alayhi fakul bal ko ɓuri sellude kon si o taƴi ɗiɗi e nder ɗi nayi ɗiɗi haray dagike wiyen o taƴi wadaju gooto e hulgum o ma wadaju gooto e mari on yonay bal hasi ko wadajuji ɗi ɗiɗi tun o taƴi yonay ɓay o umumu ɗo ma an hara dama wa dhukira smullahi alayhi fakulu nam o yiwa sunnatu naharu ibilin woni sunna o geloɗ ɗin kañum ko boragol ɗi be an yata'anaha nde o tufata ngeloba mban bi muhaddadin ko seeɓi fi lubbatiha ka looko ƴere mabba lubba ɗum ɗo wiyete lub kun looko ñum ɗo tufa ɗo kañum ko noon hirsugol wahiya alwahdatu ɗo wiye wahda na wahda de wahda ko wahda arabu welaafi andi kamɓe ɓe jogii karfeje nanduɗe tawa kono kahito ko hito ngon seddirta ka mbinɗoɗi no serti kadi kahito si sertali hara e moƴƴa allati bayna ko nde woni ƴuugere wonde bayna aslil onoqi hakkunde lasli daane nden wa sadri e ɓernde nden ɗo ani hakkunde daane nden ga e ɓernde nden ko ƴuufi hakkunde ɗon ko wa dabhu gayriha fi halqihi hirsugol ko wona ngeloba mban hirsire ka daande muɗum o wi ko ɗum woni sunna on ka geloɗi ɗin ko boragol ɗi ko wona geloɗi kon ko hirsirgol daande nden to banki ɓe fottani wonde dammolkol koyo hirse e ko wirata kon gerto on dowku on ɗum ɗo boratake nagge ngen ɓe yeddodiɗi
ko honno ɓuri moƴƴude ɓaawo ɓe fottugol kadi no dagi hirsugol nge no dagi boragol nge ko waɗi sa ndaari sengo nge ɓatti e dammi ɗin sa ndaari sengo nge ɓatti geloɗi ɗin si nagge ngen si nge borama hinge dagi si nge hirsama hinge dagi ko honno ɓuri moƴƴude ko ɗon yednangal ari kono ko ɓuri jiccinde kon ko ɓuri moƴƴude e magge kange ko hirsugol ngol والحكمة في تخصيص الزكاة في المحل المذكور ويكون حكمة نفورة هرتنغول كيرسدن او نوكو مو جانتري دو كدانده وفي قطع هذه الاشياء خاصة اتجغول ديدو بيجي تنتيني كهرتنغول لأجل خروج الدم السيال كفي يلتغول إيجان سانكوتو داندان كدو دا برتا كدو وني kaburi sewde e ɓanndu ndu ka tawata ɗaɗɗi no ɗiɗaɗi ɗo no mottodiri ko gotu si ɗon taƴama tun ƴiƴe no sanko to heña yawo e mayde kadi so joni si tawi ko taƴugol ka koyɗe ma ka juuɗe yawata mayde li anna hada almahilla saabu o nokku ɗo majma on urugi ko ɗo woni fottirde ɗaɗi ɗi ko ɗon ɗi fof ɗi rewi simi feƴƴi ka hoore ولأن ذلك أسرع في زهوق الروح سبق نمبر ياود في يهوغل وونكيكين فيكون أطيب للحم ونهر كنمبر تويل تيو وأخف على الحيوان كنمبر فوق تنادك الممتع ما يهينا على تلفاك وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم قم دين الله وماكي إذا ذبحتم سيون هيرسي ذبيحة كيرسي فأحسن الذبحة مؤجنة كيرسة سو هيرسي كله مؤجنة نو هيرسي تنو مؤجن قول كيرسة كو هيرسي قول كو ويلي كو جوغي مبيل دي هارة تجا هنيا ممونتي ونكو مايا فنوا قول كو متي كورسو ها هيرسا فوتو ما تجا قوتو أچا قوتو كم بيتي نو كو يانغو نو فايدا هارا فيتشل نيالانغال فو يكون لتو دو سيكو مايا نانو ماكي إذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة إن الله كتب الإحسان في كل شيء فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم سفرته يقول من لقوا لبكي وهيزتك هابلا وما عجز عن ذبحه كتوة الرون كاما هيرس قولون في المحل المذكور انوكو جانتا دون كداند دو لعدم التمكن منه سبب واسغول هيميدغول ادون واسغول نانغول دون جوغو كالصيد ونمبرودي والنعم المتوحشة نيمورادي فونيودي دي نيمورادي دوغودي مورتي فيو والواقعة في بئر ونحوها ما يندي أنتي دي اندر كولويرو ماكو ناندي كولويرو ونو بيسوي كالا كتاوتا داند هيتتا كوتون تكون زكاته هراي كيرس من ونيراي بجرحه يوغول دون توفغول دون في اي موضع من بدنه كلا هب كايندي باندوم نك ني اونروي هورé ndeng ka koloyru maka katkare ma bisoyike hakkude kaaje dande joni ko bobi din tureno de sen acci do maye hono hirsirten e rompodi en tay ƴawata tufello adden laɓi ma ɗuma tonkiwal tufello tuk tuma mayi aray lanni a hirsi ɓay ko ɗum ɗon marɗe feere o wi wa yakfi dhalika fi zakati ɗum no yonay kirse mum ɗen li hadith rafi'in sabu hadith mo rafi ibnu khadij o filli radiallahu anhu qala o maki nadda ba'irun nadda foñi woni foñugol ko murtugol murti dogi e ngelo gaari ngeloba dogi murti fes sindi hayni ke goɗɗo piif doga wonti kulli burure fa ahwa ilayhi rajulun bisahmi gorko liɓi e hoore mayri ndagawal ahwa ilayhi fampindi ndagawal fa habasahu ɗum ɗon dumbini fakki ɗon tawi mbawawata yaade e nokku fa qala rasulullah sallah sallam ma nadda aleykum ko foñani on kon ko murtani on kon fasna'u bihi hakada waɗire ɗum ni si nagge nge murti few
tawi nge nangata ko fes nge walino nge hirso nge yiiɗa yiide goɗɗo hande kadi nde wayi wa kulli burure sen wawi fellugol nge sen felli nge en hewtugol tawi nge maayi e ñaamay sen hewti tawi no wuuri e hirsay aroyay ka dambugal sayd fi wañugol ngol ko mbarode ndin si tawi dannajo on fellindi o ari o tawi wonkiki no lutti o naawi won ɗon e mantugol finkari makko ndin ha maaya ko yo hirsu so tawi maayi ko yo ñaam muttafaqun alayhi ɗo fotta e sellugol o hadis ɗo وروي ذلك عن علي وابن مسعود وابن عمر وابن عباس وعائشة رضي الله عنهم بينو فوق في الله ما يمأ بوند بإني ستاوي كل نعاكم كم مرتي فس تاوي كم واتاكو هنداد ما كم بلويك كتاوتا دان دم واتاكو هتاد هيرسو هراين واي تفيد باندو دونكا يالتتيو هاتو ممايو سن واتني دو فوندو كشارتي جدو shartiji hirsowo on wowlaka toon fi wonu gorko yani wonu sharti yo sellugol kirse ɗen yo taw hirso ɗon ko gorko wowlaka toon ka ko henna ko da ahliya ko joom handugol o linti ɗon wonde hara nawnti ara ko joom haqqille ko faltiɗo won ko itintini ɗo wo ko feetuɗo e sularjo e pay kun anda sonnajo no hirsa na ella no dagi tawi ko o julɗo o wi bisimillahi tawi ko o helli ko yani haysana o helli faɗa kono o ɓatta o sendiri piiji ɗin mo timmi haqqille lanni sa yi ɓe heewa wowlude ɗum ɗon ko tawde sonnaɓe ɓen no hari ɓe yurme moƴƴi noon ha joni woɓɓe gono yurme kono hari haray ɓe suusta hay tawede ka kullu hirsete ɓerɗo maɓɓe ɗen haɗa no hoyi ha ɓayno i joni wonɓe hirsuda e moodi muɗum ɓen ɗon hulata hirsugol kullu wa ma usiba min alhayawani ko mema kon ko tufa kon immodde e mummunteji kal mun hanigati wano ɗeɗɗikol hana e ma ko ɗeɗɗori ko ñamete ma ko ɓoggol ngol ɗeɗɗi ɗum wal mawudati e fiɗakol ani bugakol goɗɗum luuba wagada ko luubagol woni ko hayre kol tappa woni ko leggal kol luuba ma ko leggal yanti e hoore makkol ma ko maadi yanti e hoore makkol ma ko hayre talloy adi tappikol ɗum no fof no wiye mawuda hangu on e wi hangu on no wawi ko taaro ɓoggol ngol ɗeɗɗa goɗɗi gono fiddi ha taaro ha ɗeɗɗo ɗo ha laafa ɗengal ha maaya no wawi ma are tawe loyino hande kadi sa akkiti tum ko ma yewoni wal mutaraddiyati e unikol taraddi ko iwgol dow yana ley no wawi hara koye seere kol uni no wawi hara koye ngayka katkare kol uni no wawi hara koye ginti e diyankol uni no wawi hara koye fello kol talli no wawi un almimi kal iwi nokku kadi towi kol piitoyke ley won natihati e yuwakol ani hawakol joni hara ko ani nayi ɗin ɗi hawindiray ma dammi ɗin ɗi bootodiray boota ha kola bootakol ha kol lo a fes kol yiyana tufakol gala ɗin ha piiray seytana no boni wama akala sabu e ko ñamfeeje ɗen ñaami ñamfeeje ɗen ñaami ha ko sorti peɗike ngati ha allah waɗi kono fuutigel ma yimɓe ta hewti akkiti dogi kol yani ɗon hewti tawi no lappi ɗon ɗiɗo fof ida udrikat siɗi hewtama wa fiha hayatun mustaqiratun ta ino e majje gurdan tabutuɗan fa dhukiyat hirsama hallat hare dagike ɗo kadi haala ɗuuɗu kano ka fuga ha en ɗo tawi hirsaka maaye woɓɓe ni kirse ɗe daginta ino oye si hirsama memminike hare dagike si hirsama gertike seeɗa fonti koye ɗen latini haray no dagi si hirsama tun deƴƴiti memminali na nowru na koyngal na fus
modi ɗo ko ma hirsa nan non gaynako ko gaynako on tim kanko jeyɗo on kanko hirsi moƴƴi ara ñamaka sabu nde mo hirsa o anda e ɗum ɗo lanni o memi a towna koyngal piita o towna piita eɓe a hirse ta harmino ya akhi amin sa gurdan no toon gurdan tabutuɗan nan ko so tawi sa hirsi waɗa e mouvement waɗi mouvement te waɗugol ni fonta ñobba koyeɗɗen holli no wuuri townugol ni waɗani holli no wuuri kono joni waɗugol ni tun koyngal fonta ni nde wotere no wayata koko ñobbino kon dafto on ko ɗon fonti non ton kontatake gurdan o wi sabu allah subahana taala li gawli taala sabu allah subahana taala o wi hurimat alaykum maytatu ha o hewtoyi o wi wal munhanigatu wal mawudatu wal mutaraddiyatu wannatihatu wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum ay illa ma adraktum sowona ko hewtuɗon e mum wa fi hayatum tawi gurdanno e muɗum fayi fa dhakkaytumu hirsuɗon ɗum ɗon fa laysa bi muharramin ɗum hare na ko harmi wal munhanigatu hiya allati iltaffa ala unuqiha hablun wa nahwuhu fa khanaqaha o wi ko wiyete munhaniga o firani ɗo koko taarika dande muɗum ɓoggol ma ko nande ɓoggol ɗeɗɗi ɗum noon wal mawqudatu hiya allati duribat bi shay'in thaqilin ko hunde pirande hunde teddude ko teddi tappira ko teddi no wiɗe noon nane wal mutaraddiyatu wa hiya allati tasqutu min shay'in murtafiin ko daabe yanɗo iwi e nokku towɗo wannatihatu hiya allati nataha hayawanun akhar bi ra'sihi ko tawata ko mummunte goo hawi ɗum yuwiri ɗum imma galaɗi mum ɗum wama akala sabu ay iftarasahu addi'bu wa nahwuhu tawa ko ndondu ma ko wayta ndondu nangi ɗum kana seeje ɗen piyoji ɗin buutoje ɗen honno wiyete pobbi ɗin ɗo e fowru kana no ono wiyeto bonoru no wiye fowru jammu mum ko pobbi tawi bonoji ɗin anmi kulle ñamfeje ɗen wa qala cheikhu lislam ibnu taymiyata rahimahullah fi الذكاة المجزية في هذه الأنواع وما كان ابن تيمية كيرس يونا دي نوني جلو وما كي متى ذبح ثم كان أنتي هيرسي فخرج الدم يجي يلتي الأحمر بودجان الذي دم يخرج لأنه يلتى من المذكى كهيرساكم في العادة كعادة ياركم ليس هو دم الميتة هرننا وناجي أن جيبنه فإنه يحل أكله هرننا دقي نعمل ولو مع عدم تحركه بتحركه بيد أو رجل أو طرف عين أو مصع ذنب ونحو ذلك في الأصح o wi so hirsama ƴiƴen saggike ƴiƴam boɗe janɗan yalti anda ɗan wonde si hirsama ko ɗan ɗo sankoto ɗan ɗo ilata so ɗan ili o yo haray dagike ñamugol ɗum ɗon haare na ƴiƴan jiiɓe o wi noon o haara dagike ñamugol kon kullum ɗon o hay si tawi kum memminali koyngal ma jungo biyadi jungo koyɗe yeesoje ɗen konti jungo wiyete ko yadul hayawan aw rijul amami koye ma memminali koyɗe ɓawoje ɗen aw tarfi ayni ma memminali guite ɗen mbay koji ɗin hiɓɓi waɗi ni tarf ayn waɗugol ni munno uddita haysi waɗali ɗum aw masi danabi ma haynugol bukkol ngol panta bukkol ngol ni haysi waɗali ɗum ونحو ذلك يكون عندنا في الأصح ويكون سلد كان كونغو دي كرام كو كان كونغو جيتين ساهر سيتو يانا سانك شر كونو ديكتي ميمينالي فوس ميمينالي بوكول ميمينالي نوبي ولا ني نوبي ني ما اني غيردugol fi wonki ki de yalta ka bandu wonde gere wada seeda terde memmino o hayso dum wada yana yalti bodi jancoy anda dan si hirs kullu hirsama ko dan yaltata o ƴetti ga ko wiya ma anhara dama wa dhukra smullahi alayhi fakuluhu
انتهى كل حال ما كان هاتي الشرط الرابع شرطنا يبو أن يقول الذابح كنت هيرسو ويأتا عند حركة يده بالذبح سانك ومن تجونغ ما كنغ في هيرسو غنغل وإن بسم الله عند الله لقوله تعالى سبقون كنغل ألتولون كوي ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق ولا تأكلوا تأنيام دي مما لم يذكر اسم الله عليه وإن الله جنتاك إمود سانغ هيرسته وإنه نيام قلدون لفسق كفاسق ياغل كيالتو قلد أفتار الله خلي وند سيئن الله جنتا مو نيام قال الإمام القيم ولو كرمكو جوماكي ولا ريب سك على أن ذكر اسم الله على الذبيحة وند جنتا قل إند الله إهوركو هيرساكو يطيبها دل بنايكو هيرساكو ويطرد الشيطان دل بطنا سيطان ردو سيطان عن الذابه غاي هيرسدون والمذبوح إكو هيرساكو فإذا أخل به سنون بناما تيوداك بسم الله ومئاك لا بس الشيطان سيطان جل ديرا قرن ديرا الذابها هيرسدون والمذبوح إكو هيرساكو فأثر أبتنا خبثا سبغل في الحيوان كممونت ودا سيممونت غير فايدة وني سبغل وكان صلى الله عليه وسلم إذا ذبح سمى نلاد الله وني سو هيرسي وإن عند الله بسم الله فدلت الآية آية تندني على أن الذبيحة وندك كهيرساكم لا تحل دغتاكو إذا لم يذكر ستاوي جنتاك اسم الله إن الله عليها إهوار مفينو كهيرستيدو وإن كان ذابح مسلما هاي ستاوي نو هيرسلون كو جلدو انتهى ودو حال ما كان هاتي دو نفوت ناسيون تيجي تيوي باس وسالي جنتاكو إن الله هيمو أندتي وي بسم الله مود تيرتلا مود ونو غادي ويقول بسم الله نا قرأ باكو يواري ohirso salo inno inna wobbe no yori hore gol ayna wi bismillah he kero ko antindin tammi e jogani do nyojji do lumana do nyojirda ohirsa do no gas hare mo anni no wuri o wi bismillah kono mone on ko o andintinna ko mo salo fes do sitay o sali himo anditi o sali pas wi gol bismillah fendo ko ohirsa to non nyamata gare woni jibi amma so yejjuto ko selli kon haray ñamete rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana fa qala allah na'am qad fa'altu haray onti no wawa ñamede no way ñamede ko hirsi kon so yejjuto ano wodi wobbe wiibe haysi julɗon tewike o yaali bismillah o hirsi bay ko julɗo ñamete ɓeyni wo bisimillahi no e ɓernde neɗɗo fof neɗɗo julɗo bisimillahi no heewi tew ka ɓernde makko hay so yaali no fewno hirsugol ngol kono o woya ko faljere wo yusannu ma tasmiyati takbiru no sunnina kadi wondude e ɓigol bisimillahi on habbirgol wayna bisimillahi allahu akbar wali zakati adabu o wi ngol hirsugol no mari neediji mo soggande o seeɗaji e neediji ɗi fa yukrahu no aña an yadbaha bi alatin kallatin no aña nde o hirsirta alahu mettukum kalla ko tawa wela fes ko kursu fayda gerda ha taƴira guringin kara han li gawlihi sabu maako nelaɗo sallllahu alih wa sallam ka o maaki wal yuhidda yo welnu ahadukum goɗɗo e moɗon shafratahu laɓi makko kin wal yurih dabihatahu yo fowtin ko hirsata kon kirse makko ɗen ko hirsata kon yo fowtin ɗum ɗon goo ɗiɗi wa yukrahu an yuhiddaha wal hayawanu yubsiruhu no aña kadi nde on tigi fettoto laɓi kin ma o laggoki tawa mumunten ko no reeni no ndarude hedde on laɓi kin karsa ko ndara ɗum ene komin fokkitana ɗum
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبنا الله أمر ويامري أن تحد الشفار de laqde fettete ma de laggete wa an tuwara anil bahaimi ende de wirnete suude mummunteji din taw wota adlabi ki ya wari ni holla mummuntew ma laggoda yeso mummuntew rawahu ahmad ko filli hadithun ko imam ahmad wa yukrahu an yuwajjaha al hayawan ila ghayri al qibla o wino anya fewtingol mummunte hirseteɗo harana qibla ɗum ala dalil allah akhadahu aqwalul fuqaha'i yani ɗayno makko ngoɗum karama ko ɓe wiyata kon kono min mi yaali hay nokku dalil selluɗo wonde sa hirsay ko ɓe fewtina ɗum qibla wa yukrahu an yaksira unugahu aw an yaslakahu qabla an yabruda no aña nde on tigi helata dande nden woɓɓe hirsa ha gan tum yakadi kaw fiyo ɓuttu heña no aña accuma ayira doy hawju wona waɗa on hawji ma on tigi hutta tawa ɓuuɓal tawa ɓuttali tawa no dampita guerta no hutta no gayno huttata ɓuttude tawa fayda koyɗe ɗen fof lanni no ittude guriŋi mum ɗum kadi no aña an won harami kono no aña wa sunnatu sunna on naharul ibli ko boragol gerol ɗin qa'ima tan hara heɗi dari ma'qula tan yadu hal yusra taw no haɓɓa koyngal yeeso nanal ngal hara ngal no tonga no haɓɓa haray ngelobba no dari hara nayi mbawali si tawi newi ke ɗum wa dabhul bagari hirsugol na'i ɗin wal ganami e dammi ɗin mudja'atan hara heɗi waali ala jambi hal aysari ɗi walude sengo majji nano ngo ono kadi si wallirama kadi ka sengo ñaamo na ella sengo ñaamo sengo nano fof yo taw tum no neewi ko ɗaɓɓa kon ka hirsugol koko wowla ɗo ko yon tigi eto o hirsa o taƴa ɗiɗo tati nayi wiyaɗi ɗo kal ɗo kala o ko ƴera ɗo joni noon waɗirgol ga ga ma kallo nder gaddande ga ɗo on mantiga on ɗo ka onte hirsi o kono noon fuɗɗorgol ka hoƴƴudu ga ɗum kadi no aña won siko ga on tigi fuɗɗori yo hew tunga taƴugol hoɗne kadi pat ɗum kadi ko bolngol needi e kirse ɗen kono noon harminta to wan noon ko anda ko wano gerto wono gerto wano kulloy wiiro hoy koy to so koy koy woɓɓe hirsa ha taƴa dande nden harminta kirse ɗen kono noon nano ɓuri moƴƴirde no wawi kadi e wano na'i ɗin joni e dammi ɗin no waɗire no ɓa joni ko machine ji woni e taƴude aɗa tumi kap ko ɗum joni ko ɗuma ko pistolet courant ɓe woni e wadde ɓe waɗa ɗum ɓe fella ɗum ɓe tuf wana ko courant machine a courant ana ko ɗum mayata heña jogi joni noon ɓe hirsita noon wallahu almustaan ɗum waɗi wallahi tebbe ɗum aɗe addede ɗin no ñamede to toɗɗe weeli ha ka haajuji waɗe maagi e muɗum ha lewña kono no jiiɓi de no jiiɓi ɗum ko fota ko liɓede wona jiiɓi ñaami ko jiiɓi liɓi kono ɓay a tuttinta goɗɗo ko maɗɗi a jonnade mo goɗɗo ngo ko maɗɗo sina ɗum o nunnante ɗon ha waynani ɗon ha ɓe ko ɓay ɓe ala e coggu ɗum wasi ɓe wola ɗum allah okkoren ko addana en tebbeeli hara ko hirsira kon ko l'islam wiiri noon allah wurtan en julaɓe goo ɓay no woodi e leyɗe goo wona turki en wona indonésie en malaisie en taƴƴina ɓen no wakkili ɓe ne ay no wawi kaɗum addoye to hara ko ɗum noon ñamete allahul mustaan torki allah hawren e sawaba wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin شكرا